Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Pertamanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita diizinkan untuk meneruskan diskusi peradaban umat serumpun, anjuran Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis, Jabatan Mufti Negeri Perlis dengan kerjasama daripada Persatuan Muhammadiyah daripada Indonesia. Dan Alhamdulillah hari ini kita tanggal 12 Oktober bersamaan dengan 5 Rabiul Awal. Kita akan bersama-sama dengan dua panelis yang kita jemput khas mewakili Malaysia dan juga wakil kita daripada Persatuan Muhammadiyah yang akan mewakili Indonesia, insya-Allah. Bersama-sama dengan kita pada hari ini daripada wakil Malaysia untuk membincangkan tajuk dan diskusi kita adalah Al-Fadhil Profesor Madya Dr. Muhammad Rozaimi bin Ramli. Apa khabar, Doktor? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihat, Ustaz? Alhamdulillah. Dan tidak juga kita lupakan wakil khas dan wakil yang kita alu-alukan daripada Muhammadiyah, Bapak Profesor Dr. H.A. Syafiq Mughni. Apa khabar, Bapak? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Syukur, Alhamdulillah. Dan juga kepada para penonton yang mengikuti live kita secara langsung di Pro Media Tajdid dan juga di channel-channel dan saluran-saluran yang sedang bersiaran pada ketika ini. Bagi pihak penganjur, saya selaku moderator yang akan mengendalikan diskusi perbincangan kita pada pagi ini, terlebih dahulu memohon maaf kepada semua penonton, sahabat-sahabat yang menantikan siaran langsung kita pada kali ini kerana kita agak terlewat sedikit di atas masalah teknikal. Namun alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya kita diberikan peluang untuk meneruskan diskusi peradaban umat serumpun, yang mana diskusi ini sudah berlangsung beberapa siri dan kita hari ini sampai ke siri yang kelima kalau tidak silap saya. Perbincangan kita pada kali ini adalah siri yang kelima. Ini adalah usaha untuk mengeratkan hubungan di antara dua pihak daripada Malaysia, Perlis khususnya, dan juga rakan dan saudara seakidah kita di pihak Indonesia khususnya Muhammadiyah. Alhamdulillah, tanpa kita nak melengahkan masa dan tanpa kita nak melewatkan lagi perbincangan kita, tajuk diskusi kita pada kali ini satu tajuk yang sangat penting, satu isu yang senantiasa relevan dalam masyarakat kita khususnya umat Islam, sama ada di Malaysia ataupun di Indonesia. Tajuk diskusi kita ialah fanatik agama. Fanatik agama dan kesannya kepada kehidupan beragama umat Nusantara, terutama di Malaysia dan juga di Indonesia. Kita memilih tajuk ini kerana kita melihat di sana syaitan dan iblis akan cuba merosakkan umat manusia ini melalui pelbagai saluran dan cara. Seperti yang disebut oleh para ulama, ada golongan yang mencuaikan agama. Ada golongan yang tidak langsung nak kepada agama, yang meremehkan agama, yang tidak berpegang dengan ajaran agama. Ini antara golongan yang rosak. Dan kita jangan lupa, di sana ada juga golongan yang melampau dan ghulu di dalam beragama. Sebab itu kalau kita menelusuri hadis-hadis Nabi SAW, kita mendapati bagaimana Nabi mengingatkan kita dan memberikan amaran tentang munculnya kelompok yang bersifat melampau. Nabi mengatakan binasalah orang yang melampau, orang yang menyusahkan di dalam agama, orang yang
ekstrim di dalam memahami agama dan mengamalkan ajaran agama. Dan alhamdulillah bersama dengan kita dua tokoh besar mewakili ahli ilmu daripada Malaysia, Dr. Ruzaimi, daripada Indonesia, Profesor Dr. Syafiq kita yang akan bangkit menjelaskan tentang isu ini insya-Allah. Jadi bagi memulakan diskusi dan perbincangan kita pada kali ini, saya ingin memberikan ruang dan peluang pusingan yang pertama ini kepada Bapa Profesor Dr. Syafiq Mughni yang merupakan guru besar Universitas Islam Negeri Sunan Ampel, Surabaya. Dan untuk pengetahuan para penonton juga, Profesor Dr. Syafiq Mughni merupakan Ketua Pimpinan Pusat Muhammadiyah Indonesia. Jadi soalan saya yang pertama kepada Bapa Profesor Dr. Syafiq adalah bagaimana Islam melihat sikap melampau di dalam mengamalkan ajaran dan memahami agama. Dan mungkin Bapa Profesor boleh menceritakan tentang pengalaman Muhammadiyah itu sendiri dan Indonesia dalam menghadapi sikap melampau dalam mengamalkan ajaran agama. Kalau boleh kita tengok dalam sejarah Indonesia adanya perang padri. Wujudnya golongan muda, golongan tua, pertembungan fahaman agama dan juga tentang isu pluralisme dalam mengamalkan ajaran agama. Mungkin Bapa Profesor boleh memberikan sedikit pandangan dan menceritakan pengalaman di Indonesia kepada kita seluruh warga penonton pada hari ini. Silakan Bapak. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Yang saya hormati Profesor Muhammad Ruzaimi, yang saya cintai Ustadz Muhammad Rizal selaku moderator. Terima kasih dan mohon maaf karena kendala teknis. Saya bahkan menduga bahwa acara ini sudah berlangsung sehingga pada pembicara kedua maka tibalah giliran saya. Tetapi ternyata acara belum dimulai. Karena itu mohon maaf yang sebesar-besarnya kalau saya membuat susah di dalam memulai dan melaksanakan acara ini. Hadirin peserta pengajian yang sangat saya hormati, sesungguhnya di dalam beragama, kalau saya boleh menyatakan bahwa ada 3 macam jalan orang untuk memahami maupun mengamalkan agama. Yang pertama adalah dengan jalan ijtihad. Inilah yang tertinggi bagi orang-orang yang memiliki kapasitas, kapabilitas, dan bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjanjikan pahala yang besar bagi orang-orang yang mau berijtihad. Man ijtahada fa asaba falahu ajran wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid. Barang siapa yang berijtihad dan kemudian ijtihadnya itu adalah benar sesuai dengan kehendak Allah dan Rasul-Nya, maka mendapatkan 2 pahala, dan apabila salah dalam berijtihad itu, maka dia masih mendapatkan 1 pahala. Nah, tetapi tidak semua orang bisa melakukan itu, maka ada tingkatan yang kedua di dalam beragama ini yang boleh kita sebut dengan ittiba, yaitu memahami, mengamalkan ajaran agama dengan menggunakan fatwa, bimbingan, petunjuk dari para ulama, dari para mujtahid, tetapi dengan memahami alasannya.
dengan memahami argumennya, hujahnya seperti apa, dan kemudian dia bisa memahami dan mengamalkan itu dengan pengetahuan yang berasal dari para ulama. Maka dalam hal inilah di tengah-tengah berbagai macam fatwa, kita atau para muttabi' bisa memilih salah satu yang dianggap paling sesuai, paling cocok dengan akal pikirannya. Kemudian tingkatan yang ketiga atau yang terendah ialah dengan taklid, mengikuti apa saja yang dikatakan oleh ulama, tidak memfikirkan, tidak berusaha untuk memahaminya secara baik, mempertimbangkannya. Maka apa saja yang diikuti, dia tidak mampu memahami mengapa pemahaman seperti itu dipilih dan mengapa pengamalan agama seperti itu yang dilakukan. Oleh karena itu, tentu kita umat Islam berusaha untuk meningkatkan pengetahuan kita tentang agama ini supaya bisa menjadi mujtahid, walaupun di dalam realitasnya tidak semua orang bisa melakukan seperti itu. Nah, dengan cara pemahaman seperti inilah, maka kita bisa terhindar dari al-ghulu, sikap berlebih-lebihan. Sikap berlebih-lebihan itu biasanya dimiliki oleh orang-orang yang bertaklid. Sebagai orang awam yang pengetahuannya rendah, maka dia gampang sekali terjerumus pada al-ghulu di dalam persoalan-persoalan agama ini. Tetapi pada tingkat orang yang berpengetahuan pun bisa mereka jatuh ke dalam sikap al-ghulu, ekstremisme atau berlebih-lebihan. Muttabi' juga bisa melakukan hal yang sama. Nah, oleh karena itu, maka sikap beragama secara baik itu menjadi sangat penting supaya kita tidak terjatuh pada sikap al-ghulu itu. Nah, kemudian sikap al-ghulu itu bisa diselesaikan dengan berbagai cara. Yang pertama adalah apabila kita memahami bahwa ijtihad itu adalah hal yang utama dan memberikan prinsip bahwa orang yang salah pun di dalam ijtihadnya masih dipandang utama, maka dia tidak berlebih-lebihan di dalam memandang pendapat yang berbeda-beda itu. Tidak ada fanatisme terhadap satu pendapat dibandingkan dengan pendapat-pendapat yang lain. Nah, kalau kita lihat bagaimana pada zaman Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan kemudian pada zaman sahabat, maka sesungguhnya beragama pada zaman itu kita sebut sebagai zaman salaf, yang merupakan zaman yang paling utama dalam makna bahwa ada bimbingan, ada guidance dari orang-orang yang terdekat dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada perbedaan pendapat, sekalipun pada zaman itu belum ada yang disebut dengan madhab. Nah, madhab-madhab itu kemudian terbentuk pada zaman pasca zaman tersebut, yaitu ketika terbentuk madhab fikih, kemudian madhab teologi yang bermacam-macam jumlahnya, tidak hanya 4 tapi banyak sekali, dan masing-masing punya jalan pikiran, punya metode di dalam memahami, dan kemudian produk dari pendapat masing-masing. Nah, tetapi madhab-madhab ini menjadi persoalan sosial ketika berhubungan dengan masalah-masalah
politik. Terutama ketika kita melihat di dalam sejarah, misalnya bagaimana pada abad ke-10 itu terjadi gerakan sosial, konflik sosial di masyarakat yang didasarkan atas pemahaman agama atau madhab. Nah, misalnya banyak pada zaman itu orang-orang yang di dalam fikih bermadhab Hambali, itu di dalam teologi juga bermadhab Hambali, atau yang kita sebut dengan salafisme itu. Maka ini membentuk kekuatan sosial yang sangat kokoh karena didasari oleh pemikiran fikih yang sama dan kemudian pemikiran teologi yang sama. Tetapi pada zaman itu banyak juga orang-orang Syafi'iyah di dalam fikih itu bermadhab Hambali di dalam teologi. Di dalam sejarah tidak jarang orang-orang yang bermadhab Syafi'i, tetapi dalam masalah teologi ini benar-benar mengikuti cara berpikir Ahmad Ibnu Hambal. Orang-orang yang bermadhab Syafi'i dalam fikih juga banyak sekali yang bermadhab Asy'ari dalam teologi. Dan kemudian mereka yang bermadhab Hanafi dalam fikih itu banyak juga atau bahkan sebagian besar mereka mengikuti aliran Maturidiyah di dalam teologi. Nah, ada kelompok lain yang disebut dengan Syiah, mereka ini juga adalah fikih dalam Syiah dan dalam teologi juga menganut mazhab Syiah. Maka ketika terjadi konfrontasi sosial pada abad-abad ke-10 itu, orang-orang yang bermadhab Hambalilah yang paling solid, yang berhadapan dengan orang-orang Syiah yang juga sama-sama solid. Ketika ada perdebatan atau tensi persoalan mazhab fikih maupun mazhab teologi, maka biasanya yang menjadi faktor dari ketegangan itu adalah masalah-masalah teologi. Jadi perbedaan fikih itu biasanya diabaikan dan kemudian faktor yang membuat keresahan, tensi sosial di tengah masyarakat itu adalah karena mazhab-mazhab teologi. Nah, kita juga melihat bagaimana persinggungan antara mazhab itu dengan politik. Pada abad ke-10 ini yang mungkin kita bisa sebut sebagai masa yang paling matang di dalam persoalan mazhab, para khalifah Bani Abbas pada zaman itu adalah bermadhab Hambali. Sedangkan wazir, misalnya Nizamul Mulk, itu bermadhab Syafi'i, dan kemudian Saljuk yang menjadi sultan pada zaman itu adalah bermadhab Hanafi. Jadi tiga kekuatan politik ini masing-masing memiliki afiliasi mazhab tertentu. Dan selanjutnya para penguasa itulah yang menjadi patron dari pengembangan mazhab-mazhab yang ada. Misalnya dengan membantu mendirikan madrasah, dengan mendirikan masjid, dan lain sebagainya. Dan kita bisa memahami kemudian bahwa dengan ada singgungan antara kepentingan politik dan kepentingan mazhab, maka persoalannya menjadi semakin rumit untuk dipecahkan. Nah, kemudian setelah itu kita masuk pada suatu masa yang bisa dikatakan masa kemunduran bagi umat Islam, ialah ketika pemikiran Islam itu terjebak pada paradigma insidat babil ijtihad, tertutupnya pintu ijtihad. Maka tidak ada lagi ijtihad yang signifikan pada zaman itu. Itu adalah teorinya. Tetapi di dalam praktek sesungguhnya masih ada ijtihad itu berlangsung. Banyak mujtahid, misalnya Ibnu Taimiyah, yang hidup pada masa pertengahan, ada As-Suyuti dan lain sebagainya yang masih menunjukkan vitalitas ijtihad itu, walaupun secara teoritik
banyak ulama yang mengikuti insidat babil ijtihad. Nah, kemudian pada masa modern ada gerakan-gerakan yang berbeda yang mengoreksi kejumutan atau kemunduran pada zaman pertengahan Islam itu. Nah, salah satu di antara problem yang muncul pada abad modern, ya selain sudah ada gerakan al-madhabiyah yang mengatakan bahwa tidak harus kita beragama itu dengan cara bermadhab, gerakan-gerakan reformis di Timur Tengah itu banyak menunjukkan ini, dan juga ada gerakan misalnya at-taqrib bainal madzahib yang mendekatkan madhab-madhab yang berbeda-beda itu supaya menjadi lebih dekat, tidak terlibat di dalam konflik yang berlarut-larut. Nah, tetapi juga ada persoalan seperti yang ditanyakan oleh Ustadz moderator tadi. Ya, persoalan yang muncul pada zaman modern adalah adanya gerakan-gerakan yang bersumber dari pemahaman hulu terhadap Islam. Padahal banyak Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menyatakan bahwa ini adalah satu sikap yang tidak tepat. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, iyyakum wal hulu, jauhilah sikap hulu itu. Kemudian pada suatu saat ada seorang sahabat yang menyatakan bahwa karena utamanya sholat itu bagi umat Islam, maka saya akan sholat terus, tidak tidur, akan menghabiskan waktu seluruhnya untuk ibadah kepada Allah. Maka Nabi mengatakan bahwa itu tidak bagus, karena innali ainika alaika haqqo, bahwa matamu itu punya hak untuk istirahat, sehingga itu tidak bagus. Ada yang lain mengatakan bahwa saya akan berpuasa terus setiap hari, maka Nabi mengatakan jangan lakukan itu. Fa inna libatnika alaika haqqo, karena sesungguhnya perutmu itu punya hak yang engkau tunaikan. Demikian juga ada sahabat yang maunya beribadah terus, maka Nabi mengatakan jangan lakukan itu karena keluargamu juga punya hak yang harus engkau tunaikan. Maka ini adalah contoh bagaimana memahami dan mengamalkan agama itu secara wasatiyah, secara wasati, tidak terjebak pada sikap hulu. Kemudian yang kedua, contoh dari sikap hulu adalah fanatisme yang menjadi tema pada sesi sekarang ini. Fanatisme itu diartikan sebagai semangat atau antusiasme yang berlebih-lebihan. Kemudian fanatisme itu juga bisa merupakan sikap yang keras terhadap ide, suatu ide, berpegang dengan terlalu kuat terhadap pemikirannya, sehingga menganggap dirinya sendiri itu yang paling benar, tidak mau mendengarkan orang lain, tidak mau belajar dari kelompok-kelompok lain di dalam Islam ini. Sikap fanatisme itu juga berarti mengabaikan semua fakta atau argumen yang bertentangan dengan pikirannya. Jadi sudah ada pemikiran yang dia miliki, maka semua yang tidak sesuai dengan pikirannya itu diabaikan, walaupun dengan argumentasi yang sangat rasional. Fanatisme juga bisa berarti bersikap kurang rasional di dalam mengambil tindakan tanpa berpikir matang,
kemudian mengedepankan emosi. Nah, fanatisme itu juga bisa bermakna mengingkari kebenaran yang datang dari orang lain. Bisa berarti menggunakan pikirannya itu untuk mengukur apakah seseorang itu baik atau buruk. Kalau sesuai dengan pikirannya dianggap baik, tapi kalau tidak sesuai maka orang itu dianggap buruk. Nah, inilah bentuk hulu yang boleh kita sebut dengan fanatisme ini. Nah, fanatisme ini saya pikir akan memiliki implikasi yang kalau kita lekatkan dengan persoalan-persoalan agama, maka fanatisme itu juga bisa mengambil beberapa bentuk. Misalnya, orang dengan taklid buta atau mencintai sesuatu secara berlebih-lebihan terhadap suatu pemahaman agama atau madhab. Menganggap bahwa madhabnya sendiri itulah yang paling bagus, yang paling benar, sehingga tidak mau mendengarkan atau mempelajari madhab-madhab lain, dan bahkan menganggap orang yang tidak sama pikirannya, termasuk yang bebas madhab itu pun, maka orang tersebut dianggap menyimpang, dianggap sesat, dan tidak dipandang sebagai orang Muslim. Kemudian akan memandang semua pemahaman atau mazhab lain yang berbeda itu salah dan sesat. Tentu ini tidak sesuai dengan semangat para mujtahid pada masa yang lalu yang sangat toleran terhadap perbedaan-perbedaan pada zamannya. Kemudian sikap fanatisme di dalam memahami agama atau di dalam bermadzhab itu juga menyatakan bahwa mazhab lain tidak punya hak untuk hidup. Mereka harus dikonversikan, mereka harus dipaksa untuk menganut mazhab tertentu dan tidak memberikan peluang bagi mazhab lain untuk hidup bersama-sama. Nah, orang-orang yang fanatik di dalam soal ini pun tidak akan menghargai orang-orang yang berbeda pendapat, orang yang tidak mau belajar dari orang lain yang tidak sependapat, kemudian mengikuti mazhab tertentu itu juga tanpa sikap kritis. Nah, gejala-gejala ini saya yakin ada di dalam masyarakat kita dan memiliki dampak yang cukup serius bagi masyarakat Islam. Kira-kira apa kesan yang kita lihat di dalam masyarakat? Adanya kejumudan dan ketertutupan di dalam berpikir. Pandangannya menjadi tertutup, menjadi sempit. Sesuatu hanya dilihat dari satu segi saja, tidak mampu melihat permasalahan secara komprehensif, tidak mempertimbangkan perubahan-perubahan masyarakat, perubahan-perubahan zaman yang terjadi. Nah, inilah dampak dari fanatisme atau bisa disebut al-ghulu di dalam menganut pemikiran dan pengamalan agama. Kemudian orang yang bersikap hulu di dalam beragama itu juga mereka bersikap kaku dan tidak menerima argumentasi, tidak menerima alasan, tidak menerima dalil walaupun lebih sahih, lebih asah. Kemudian ketegangan yang dihasilkan oleh fanatisme itu juga bisa melahirkan tension di masyarakat. Itu juga berdampak pada kendala terhadap lahirnya
pusat-pusat keunggulan masyarakat kita. Karena pikirannya tidak terbuka, tidak mau belajar dari orang lain, sehingga tidak mampu melahirkan situasi yang kondusif bagi lahirnya ide-ide baru atau pikiran-pikiran baru yang sesungguhnya sangat dibutuhkan oleh umat Islam. Jadi ala kulli hal bahwa sikap fanatik, sikap ekstrim itu tidak sesuai dengan ajaran Islam, dan bahkan sesungguhnya Islam itu sendiri adalah agama yang tidak ekstrim, agama yang tidak mengajar fanatisme atau ta'assubiyah. Banyak ayat Al-Quran, misalnya Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall. Jadi orang-orang yang tidak berpikir dengan akalnya, orang yang tidak melihat fenomena di alam semesta ini, termasuk fenomena sosial, orang yang tidak mau memanfaatkan telinganya untuk mendengarkan berbagai pemikiran, berbagai pertimbangan, maka mereka itu adalah orang-orang yang sesat, bahkan lebih sesat daripada binatang. Ini kecaman dari Al-Quran terhadap orang-orang yang semacam itu. Nah, di dalam ayat lain Allah juga menyatakan wala taqfu ma laisa laka bihi ilm innas sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Janganlah engkau mengikuti satu pendapat, satu pemikiran, satu madhab fanatik terhadap pemikiran atau madhab tertentu, karena sesungguhnya pendengaran, penglihatan, akal pikiran, fuad, itu semua akan diminta pertanggungjawabannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Terima kasih Bapak Dr. Syafiq Mughni di atas respon yang sangat, saya rasa, begitu jelas dan detail. Penerangannya bermula daripada sejarah hinggalah kepada mutaakhir kini. Cuma untuk kita berpindah kepada Fadil Dr. Ruzaimi yang merupakan ahli jawatan kuasa fatwa Negeri Perlis dan juga merupakan Ketua Jabatan Pengajian Islam di Universitas UPSI kita di Malaysia. Soalannya ada kaitan dengan apa yang disebut oleh Bapak Dr. Syafiq tadi berhubung dengan taklid ataupun taklidul a'ma, taksub, mengikut tanpa dalil ataupun mengikut secara buta tuli. Sebelum saya minta respon daripada Dr. Ruzaimi, oleh kerana Dr. Ruzaimi sangat mengkaji berkaitan dengan tokoh Al-Imam Ibnul Qayyim. Al-Imam Ibnul Qayyim juga ada menyebut tentang sikap taklid ni, yang mungkin Dr. Ruzaimi boleh masukkan dalam ulasan nanti. Kata Al-Imam, yang lebih pelik dari semua itu adalah sikap kamu, wahai golongan taklid. Kamu jika mendapati ayat Al-Quran yang sesuai dengan mazhab kamu, kamu akan terima apa yang jelas dari ayat itu dan berpegang kepadanya. Teras kamu dalam perkara berkenaan adalah pendapat mazhab kamu, bukan ayat tersebut. Ini antara kritikan yang dilontarkan oleh Al-Imam Ibnul Qayyim. Dan kita mungkin boleh minta pencerahan daripada Dr. Ruzaimi untuk menyambung sedikit ulasan ta'assub melampau dalam mengikuti mazhab ataupun taklid buta yang diperkatakan oleh Bapak Dr. Syafiq tadi. Dipersilakan, Doktor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Terima kasih kepada sahabat saya Ustaz Rizal selaku moderator pada pagi ini yang saya muliakan, Bapak Profesor Dr. Syafiq Murni, dan saya ucapkan terima kasih banyak atas orang kata apa kesudian untuk bersama-sama dengan kita pada pagi ini dan telah membentangkan pemikirannya yang saya kira sangat-sangat orang kata apa detail, merangkumi dan mencakupi banyak hal dalam isu yang kita nak bincangkan pada pagi ini. Saya nak mulakan dengan satu hakikat bahawasanya agama Islam ini ialah satu agama yang Allah Ta'ala jadikan tabiatnya sebagai agama yang selari dengan fitrah insan. Allah Azza wa Jal apabila menurunkan agama ini, dia tidak mengubah fitrah insan. Sebab itu kalau kita melihat di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri, Nabi mengisyaratkan bahawa Islam itulah fitrah. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, "Ma min mauludin illa yuladu 'alal fitrah, fa abawahu yuhawidani au yunassirani au yumajjisani." Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tidak ada bayi, tidak ada anak yang lahir pun di dalam dunia ini melainkan ia lahir di atas fitrah. Dan ibu bapanya lah yang akan mencorakkannya. Sama ada nak menjadikan dia sebagai Yahudi ataupun Nasrani ataupun Majusi. Tidak disebutkan Islam kerana Islam itulah yang asal. Perubahan-perubahan itu berlaku ialah apabila manusia cuba untuk keluar daripada fitrah, pergi kepada sesuatu perkara yang menutup fitrah tersebut. Seperti mana yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis riwayat Huzaifah Ibnul Yaman, yang mana Huzaifah menceritakan hadis bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan amanah itu ada dalam jiwa setiap orang-orang, setiap manusia. Apabila Allah Ta'ala menurunkan Al-Quran, apabila Allah Ta'ala menurunkan sunnah, Al-Quran dan sunnah itu menyuburkan amanah, yakni fitrah yang berada dalam jiwa manusia. Tetapi apabila manusia makin lama makin jauh daripada Quran dan sunnah, makin dekat dengan maksiat, makin dekat dengan kejahilan, maka fitrah itu akhirnya tertutup. Oleh kerana itulah, orang-orang yang tidak menerima Islam itu kita panggil mereka sebagai orang kafir. Walaupun mungkin ada sebahagian daripada orang-orang di Malaysia ini yang rasa offended, yang rasa terhina apabila kita memanggil mereka dengan gelaran kafir. Saya tidak pasti di Indonesia bagaimana, tetapi kalau di Malaysia ini, kalau kita menjenamakan orang yang non-Muslim itu sebagai kafir, mereka ada rasa sedikit terganggu. Mereka ada rasa sedikit terkilan kerana seolah-olah perkataan kafir itu merupakan satu perkataan yang konotasinya kurang baik. Sedangkan dari sudut literal, maksud kafir itu ialah petani. Ya, maksud kafir itu ialah petani. Kenapa kita memanggil orang kafir dengan gelaran kafir? Kerana petani itu kerjanya secara literal, kerjanya adalah menutup tanah, menutup bumi dengan tumbuh-tumbuhan. Dan orang-orang kafir itu sifatnya menutup jiwanya daripada menerima hidayah dan menutup fitrah yang ada di dalam jiwanya untuk menerima ajaran-ajaran Islam. Jadi tidak ada yang ofensif pun bila kita memanggil orang kafir itu sebagai kafir. Kerana kafir itu sama maksud dengan non-Muslim, sama saja. Seperti mana orang Melayu dan orang Indonesia memanggil babi dan khinzir itu sama saja. Kan? Khinzir itu dalam bahasa Arab yang dipinjamkan dalam bahasa Melayu, babi itu dalam bahasa Melayu sendiri. Jadi sama, tidak ada beza. Ya? Baik. Itu yang pertama. Agama Islam itu adalah agama yang selari dengan fitrah. Dan fitrah manusia tidak boleh menerima sesuatu yang sukar. Tidak boleh menerima sesuatu yang berat. Tidak boleh menerima sesuatu yang terlampau susah. Oleh kerana itu Allah Azza wa Jal menurunkan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai syariat yang mudah. Inna ad-dina yusr. Sesungguhnya agama ini mudah. Wala yushadad dina ahadun illa ghalabah.
Tidak ada seseorang yang cuba untuk menyusahkan urusan agama ini, mengetatkan urusan agama ini, melainkan nanti dia sendiri yang akan ditewaskan. Kesusahan itu akan menyusahkan dia dan akhirnya dia sendiri akan tewas, dia sendiri tidak mampu untuk melaksanakan. Yuridullahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Dalam ayat Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menyebutkan Allah inginkan kamu untuk mudah. Allah Ta'ala tak ingin kamu untuk menjadi sukar. Apabila kita melihat di dalam agama Islam, agama yang mudah, agama yang memberikan rukhsah kepada manusia, agama yang memberikan keluasan kepada manusia, maka kita melihat kepada tabiat manusia beragama. Saya nak mulakan dengan mukadimah. Agama ialah sesuatu, agama merupakan suatu yang kita panggil sebagai keperluan manusia. Di mana-mana manusia ni majoritinya beragama. Manusia ni majoritinya beragama. Jadi kita tengok walaupun dalam hutan belantara mungkin dunia moden tidak capai kepada mereka tetapi mereka tetap beragama. Ya. Dalam nak beragama ni manusia ini akan diganggu oleh dua sifat utama. Dalam nak beragama. Tadi Ustaz Rizal ada sebut Ibn Taymiyah punya perkataan, iaitu manusia ni syaitan akan jadikan dia terjun dalam salah satu daripada dua lembah. Seperti mana yang kita tahu Islam itu berada di pertengahan, tengah-tengah. Ya, wasatiyah, seimbang, di pertengahan. Seperti mana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat Ibnu Mas'ud, kata Ibnu Mas'ud, khattan Nabi sallallahu alaihi wasallam khattan. Nabi sallallahu alaihi wasallam buat satu garis yang panjang. Wa khatta an yaminihi, wa khatta khututan an yaminihi wa ala yasarihi. Nabi sallallahu alaihi wasallam buat pula garis banyak-banyak. Garis yang banyak di kiri dan di kanan garis yang panjang itu. Kemudian Nabi SAW mengatakan, hadha sabilullah. Ini ialah jalan Allah. Yang panjang ni jalan Allah, yang lurus, yang berada di pertengahan. Wa hadhihi subul. Garisan-garisan yang banyak ini merupakan jalan-jalan fi kulli sabilin minha syaitan yad'u ilaih. Yang mana di setiap jalan yang berada di kiri dan kanan itu adalah jalan-jalan. Bagi setiap jalan yang ada, syaitan akan mengajak manusia untuk keluar daripada jalan Allah pergi ke jalan syaitan. Dan Ibn Taymiyah menyebutkan, manusia ini apabila digoda oleh syaitan, ya, manusia ini apabila digoda oleh syaitan, syaitan akan menjadikan manusia ini terjun salah satu daripada dua lembah. Sama ada dia terjun ke lembah kecuaian terhadap agama, culas terhadap agama, meninggalkan ajaran agama, meninggalkan kewajipannya sebagai seorang Muslim, melakukan perkara yang diharamkan oleh Allah. Syaitan suka kalau orang cuai pada agama. Tapi ada satu lagi lembah, iaitulah lembah melampau. Melampau di dalam agama. Kalau kita baca dalam kitab Ighathatul Lahafan, karya Ibn Al-Qayyim, dia ada menyebutkan kalam sebahagian salaf yang mengatakan manusia ini dalam beragama sebahagiannya orang yang melampaui batasan yang Allah Ta'ala haramkan, iaitu orang yang fasik. Tetapi dalam beragama, ketika inginkan kepada agama, manusia ini ada dua sifat yang mesti dielakkan. Dan kita selalu mengulangnya di dalam salat kita sebanyak 70 kali paling kurang dalam sehari. Iaitu bila kita kata ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bukan jalan orang yang kau murka dan bukan juga jalan orang yang sesat. Sebahagian ulama tafsir apabila mentafsirkan ayat ghairil maghdubi alaihim waladdallin, maghdub ialah golongan Yahudi, sebahagian mereka menyebut demikian. Waladdallin bukan juga jalan orang yang sesat, iaitulah Nasrani. Kita semua tahu Yahudi dan Nasara
adalah lanjutan daripada generasi yang mengikut Nabi Musa dan Nabi Isa kemudian menyeleweng. Mereka mahu beragama. Mereka ini digelar sebagai ahli kitab, mempunyai kitab yang Allah Subhanahu wa taala turunkan. Justru apa yang membinasakan mereka? Yang membinasakan mereka, kata Ibn Qayyim, seperti mana yang dinukilkan oleh dia daripada ulama-ulama salaf, dalam nak beragama ni manusia ada dua sifat yang perlu dielakkan. Yang pertama al-ghulu, yang kedua al-jahlu. Inilah yang ada pada Yahudi dan Nasara. Yahudi itu ada sifat ghulu. Mereka melampau, rasa tak cukup dengan apa yang ada. Mereka mengubah ajaran. Mereka tulis kitab dengan tangan mereka. Kemudian mereka mendakwa ini adalah daripada Allah. Seperti mana yang kita tahu, tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, ya, orang-orang Yahudi ni mereka ada sifat, ya, yang mana mereka tidak berpada dengan ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka cuba untuk cari yang kononnya lebih baik daripada itu. Ya, mereka cuba untuk mengubah sesuai dengan kehendak mereka. Maka Allah Subhanahu wa taala mencela perbuatan mereka dalam firman-Nya, fawailul lilladzina yaktubuna alkitaba biaydihim thumma yaquluna hadza min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. 3 kali Allah Taala ulang celaka dalam satu ayat. Allah mengatakan, maka celakalah bagi mereka-mereka yang menulis kitab dengan tangan mereka. Kemudian mereka mendakwa ini daripada Allah untuk mereka membelinya dengan harga yang murah, untuk mereka menjualnya dengan harga yang murah. Celakalah dengan apa yang ditulis oleh tangan mereka, dan celakalah dengan apa yang mereka usahakan. Tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, ghulu adalah sifat yang melampau yang telah membinasakan. Ya, ya ahlul kitab la taghlu fi dinikum. Wahai ahli kitab, kamu jangan melampau dalam agama kamu, kerana sifat melampau inilah yang menjadikan manusia ataupun yang menjadikan ahli kitab, sebahagian daripada ahli kitab itu binasa. Itu yang pertama. Yang keduanya adalah sifat jahil. Seperti mana yang ditunjukkan oleh ahli kitab daripada kalangan Nasara. Ya, daripada ahli kitab daripada kalangan Nasara, yang mana mereka tidak memahami pun hakikat. Mereka tidak memahami pun hakikat Nabi Isa itu bagaimana. Jadi bila kita kembali kepada syariat Islam, kita melihat syariat Islam ini syariat yang ringan, syariat yang mudah, syariat yang ada di atas basirah, syariat yang tidak membenarkan penganut dia melebih-lebih dalam beribadat. Ya, iyyakum wal ghulu fid din. Hati-hati kamu, jangan kamu melampau dalam agama. Dalam hadis yang lain Nabi sebut, halakal mutanatti'un. Binasalah bagi orang yang melampau dalam agama. Begitu juga Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh umatnya untuk berilmu supaya tidak berada dalam kejahilan. Jadi bila saya sebut begitu, maka dalam Islam ini ada fenomena yang dipanggil sebagai fenomena taklid. Kan? Tadi Prof Syafiq dah sebut sikit fenomena taklid. Yang mana taklid ini di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak begitu ketara, kerana Nabi itu masih ada. Kerana kita bila mengikut Nabi, sahabat bila mengikut Nabi, mereka mengikut dengan dalil, iaitu Nabi itu sendiri adalah dalil. Apabila di zaman kemudian, maka muncullah taklid. Taklid ini merupakan satu kemudahan yang Islam berikan. Asalnya Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kita untuk mengikut Al-Quran dan Sunnah. Itu asal. Itu asal. Setiap orang perlu mengikut Al-Quran dan Sunnah. Tetapi kenapa dibenarkan taklid? Taklid merupakan rukhsah. Kerana bukan semua orang pandai mengambil hukum terus daripada dalil yang kita kata apa? Yang terkandung daripada Al-Quran dan Sunnah. Bukan semua orang boleh berada di martabat ijtihad. Oleh kerana itu muncul di zaman terkemudian, di zaman para sahabat, mereka yang bertanya sahabat, mereka yang bertanya hukum hakam,
maka muncullah fenomena dibenarkan untuk bertaklid. Jadi taklid ini dibenarkan untuk memudahkan orang awam. Apa itu taklid? Taklid ni ittiba ataupun kita kata akhdhu madhhabil ghair min ghairi ma'rifati dalilih. Mengambil mazhab orang tanpa mengetahui dalil. Kerana mungkin orang awam dia tak tahu dalil, kalau bincang dalil dengan dia pun dia tak faham. Tapi bukan bermakna tak boleh nak tahu dalil, boleh nak tahu dalil. Cumanya bukan semua bersedia. Jadi dibenarkan taklid itu sebagai rukhsah kepada orang awam berdasarkan kepada firman Allah, fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah kepada mereka yang lebih berpengetahuan jika kamu tidak tahu. Tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Taklid ini bermula secara orang kata apa meluas, bermula daripada zaman sahabat sampailah kepada zaman kemuncak bila imam-imam mazhab muncul. Mazhab mereka ditulis secara sistematik dan orang-orang yang digelar, orang-orang yang muqallid ini digelar sebagai orang ami lah, orang awam yang tidak mempunyai kemahiran, ya, yang tidak mempunyai kemahiran untuk meneliti dalil-dalil agama. Tetapi di zaman imam-imam mazhab ini, mereka menganggap perbezaan pandangan dalam masalah ijtihadiyah bukan sebagai satu medan untuk mereka saling cela-mencela ataupun saling sesat menyesatkan. Mereka tidak mengenal fanatisme seperti mana kata sahabat-sahabat kita di Indonesia lah kan. Kalau di Malaysia mereka tidak kenal sifat fanatik di dalam beragama ataupun di dalam berbeza pendapat. Ya, yang mana mereka menganggap perbezaan pandangan di kalangan ilmuwan-ilmuwan agama yang ada pada ketika itu dalam ruang lingkup ijtihad ialah sebagai satu medan untuk membuka ruang supaya memberikan rahmat kepada umat agar mereka boleh memilih pandangan yang terbaik. Seperti mana firman Allah di dalam Al-Quran menceritakan tentang sifat ulul albab, alladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsanah, iaitu mereka yang sentiasa mendengar kalam, mendengar kata-kata dan mengikut yang terbaik daripadanya. Umar bin Abdul Aziz umpamanya, khalifah umat Islam yang adil daripada zaman Bani Umayyah, dia juga menyebut, dia kata apa? Ma uhibbu anna ashab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lam yakhtalifu li'annahu law kana qawlan wahida lakana an-nas fi dhiq wa innahum a'immatu yuqtada bihim atau kama qala. Kata Umar bin Abdul Aziz, aku tidak suka kalau sahabat-sahabat Nabi ini tidak berbeza pendapat. Bukan kerana Umar bin Abdul Aziz sukakan perpecahan, tak, kerana dia menganggap perbezaan pandangan dalam masalah ijtihadiyah bukan perbezaan yang menyebabkan perpecahan. Sebaliknya dia menganggap, dia kata aku tidak suka sahabat Nabi kalau mereka tidak berbeza pendapat dalam masalah ijtihadiyah. Kerana kalau ada satu saja pandangan, manusia akan menjadi sukar. Manusia akan berada dalam kesempitan. Kerana mereka, yakni sahabat-sahabat Nabi ni imam-imam, tokoh-tokoh yang diikuti, yang ada pengikut. Jadi kalau mereka berbeza pendapat adalah keluasan. Hari ini kalau kita melihat adanya mazhab Syafi'i, adanya mazhab Hanbali, adanya mazhab Maliki, adanya mazhab Hanafi, memberikan keluasan kepada penuntut-penuntut ilmu dan ahli-ahli ilmu untuk memilih pandangan yang terbaik. Bukan membuang mazhab, bukan meninggalkan mazhab, bukan tidak bermazhab, tetapi tidak mengikat diri dengan mazhab ataupun tidak ta'assub kepada mazhab dengan menyesatkan orang lain. Ya, dengan menyesatkan orang lain. Sebab itu kita tengok produk-produk Islamic banking rentas mazhab. Saya jumpa dengan satu orang tokoh perbankan Islam di Malaysia ini yang terkenal juga. Saya tanya dia, saya kata, Datuk, dia Datuk lah kan, Datuk, kita kat Malaysia ni macam mana dari sudut orang kata rentas mazhab untuk memilih pandangan nak menghasilkan produk-produk bank Islam? Dia mengatakan kita terutama di Malaysia ini dalam bab menyediakan produk-produk perbankan Islam, kita rentas mazhab.
di mana kita rasa boleh menyelesaikan masalah umat dan isu ini adalah isu ijtihad, kita akan pilih yang terbaik berdasarkan dalil dan berdasarkan kepada maslahah. Jadi sebab itu kita tengok perbankan Islam rentas mazhab. Ada yang guna mazhab Hambali, ada produk yang guna mazhab Maliki, ada yang menggunakan mazhab Hanafi. Untuk apa? Untuk memberikan kemudahan kepada umat. Bukan untuk memperlekehkan mazhab yang kita tak pilih, tetapi untuk kita mengatakan setiap daripada mereka ini berijtihad dan setiap daripada mereka ini sayangkan kepada agama dan ingin menyelamatkan pegangan agama kita, dan kita berlapang dada dengannya. Dan yang kedua, mereka menganggap masalah ruang ijtihad ini, mungkin ada yang kata Allah Ta'ala itu satu, Nabi Muhammad kita pun seorang saja, Al-Quran itu satu, sunnah pun datang daripada sumber yang satu. Ya. Jadi orang kata apa? Bagi saya, sebahagian daripada mereka mungkin pelik dan keliru. Kenapa kita perlu berbeza pendapat? Kita kata Allah Azza wa Jal memberikan akal fikiran kepada manusia. Dan di antara cara untuk Allah Ta'ala jadikan kita berfikir, dia turunkan ayat-ayat yang mengandungi perkataan-perkataan yang zanniyud dilalah, perkataan yang boleh menerima pelbagai tafsiran, supaya ulama-ulama dan ilmuwan-ilmuwan Islam menggunakan akal fikiran, menggunakan pandangan mereka untuk merumuskan hukum hakam. Tidak hanya spoon feed, ya, tidak hanya disuap tanpa berfikir. Inilah salah satu daripada orang kata apa, hikmah kenapa wujudnya perbezaan pandangan di dalam agama ini. Itulah lebih kurang saya boleh sampaikan untuk round yang pertama ini. Saya serahkan balik pada Ustaz Rizal. Terima kasih banyak. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, terima kasih kepada Al-Fadhil Dr. Rozaimi di atas pencerahan yang saya rasa menjawab beberapa persoalan ataupun kekeliruan yang sesetengah pihak tidak boleh membezakan di antara menolak mazhab, tidak berpegang dengan mazhab, bebas mazhab, ataupun taklid buta, ataupun kita katakan setengah pihak dia kata orang yang tidak taksub mazhab ni sebagai tolak mazhab. Ini adalah dua perkara yang berbeza di antara menolak langsung, tidak berpegang dan tidak mahu terikat dengan mazhab ni, dengan orang yang tidak taksub mazhab, memilih pandangan yang sesuai dan kuat dari sudut pendalilan ni. Saya nak balik kepada wakil kita, Bapa Profesor Dr. Syafiq. Antara perkara yang dibincangkan dalam topik melampau ni, dalam topik melampau ataupun fanatisme ni, isu hubungan di antara rentas agama ataupun rentas perkauman. Kita tahu realitinya di Malaysia dan Indonesia, khususnya di Indonesia, ada keseimbangan di antara penganut Kristian, penganut Muslim, dan juga kita tahu di Indonesia itu begitu banyak suku kaum dan juga bangsanya. Jadi mungkin Bapak Doktor Profesor boleh memberikan pandangan dari sudut Islam yang bersifat wasatiyah itu dalam interaksi agama. Interaksi antara agama dalam kita memelihara akidah dan juga keharmonian di antara umat Islam dan bukan Islam. Dipersilakan Bapak dalam tempoh 10 minit insya-Allah. Terima kasih. Indonesia punya pengalaman yang khas tentang bagaimana mengelola, memanage perbedaan-perbedaan itu. Karena Indonesia adalah negara yang kaya perbedaan, baik dari sudut agama, etnisitas, bahasa, adat istiadat, dan lain sebagainya. Maka bangsa Indonesia telah menyatakan bahwa Indonesia adalah merupakan negara yang harus diperkokoh di tengah-tengah perbedaan itu. Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tapi satu. Dan ini merupakan kesepakatan dari seluruh tokoh-tokoh masyarakat, tokoh politik, tokoh agama pada zaman berdirinya negara Indonesia.
Yang berkaitan dengan hubungan antar agama, jelas bahwa ada beberapa prinsip. Yang pertama adalah umat Islam seharusnya meyakini bahwa Islam adalah agama yang benar. Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Nah, karena itu umat Islam punya kewajiban untuk menjadikan negara Indonesia sebagai wilayah, sebagai area atau arena untuk menunjukkan keunggulan dari ajaran Islam ini. Terhadap umat Islam jelas kita perlu perkokoh rasa keagamaan mereka, pemahaman agama mereka menjadi semakin luas, tetapi terhadap masyarakat di luar Islam, kita juga punya kewajiban untuk berdakwah, untuk menunjukkan keunggulan Islam ini. Nah, tentu ini harus dilakukan dengan cara-cara berdakwah yang humanis, yang persuasif, yang santun, tidak menimbulkan konflik dan ketegangan antar umat beragama. Inilah salah satu cara untuk menunjukkan komitmen kita sebagai umat Islam yang hidup di dalam negara plural seperti negara Indonesia ini. Yang kedua adalah bahwa sekalipun atau dengan prinsip ya, lakum dinukum waliyadin, agamamu, agamaku, tidak perlu ada sinkretisme, tidak perlu ada relativisme di dalam beragama ini, juga tidak perlu ada gerakan anti agama, tetapi kita harus menghormati agama yang berbeda-beda itu. Kita berusaha untuk memahami bahwa mereka adalah orang-orang yang punya hak untuk menganut agama dan melaksanakan ajaran agama masing-masing. Ini menjadi konvensi internasional, menjadi gerakan global, dan itu tentunya dicontohkan oleh Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ketika berada di Madinah itu. Nah, menghormati agama-agama mereka tentu merupakan manifestasi dari toleransi beragama. Bahwa itu tidak cukup kita hanya dengan menghormati, tapi juga harus mengajak, memperkokoh, menggalang bersama-sama agar toleransi itu dimiliki oleh semua kelompok beragama. Tidak hanya umat Islam yang harus bertoleransi, tapi umat yang non-Muslim pun mereka harus juga memiliki toleransi yang sama. Nah, kemudian yang ketiga adalah kita tidak cukup dengan sekedar mentoleransi terhadap perbedaan agama itu, tetapi kita juga harus membangun kerjasama. Nah, harus ada cooperation di antara seluruh komponen masyarakat dari agama yang berbeda-beda itu. Satu contoh yang baik adalah bahwa Muhammadiyah terlibat secara aktif dan bahkan menjadi pelopor lahirnya Humanitarian Forum Indonesia. Itu adalah aksi kemanusiaan yang terdiri dari berbagai kelompok, berbagai agama yang bekerja bersama-sama bahu-membahu untuk menolong orang-orang yang sedang berkesusahan. Mereka bersama-sama terjun ke daerah yang terkena bencana, kemalangan, dan mereka menunjukkan di sana bahwa inilah agama yang berbeda-beda, tapi punya perhatian yang sama terhadap problem-problem kemanusiaan.
Sehingga ketika mayoritas masyarakat yang tertimpa bencana itu Muslim, dan melihat bagaimana orang-orang Kristen juga bersama-sama meringankan beban mereka, maka inilah wilayah kemanusiaan yang perlu diperkokoh. Nah, demikian juga ketika bencana itu terjadi di masyarakat yang majority non-Muslim misalnya, dan kemudian melihat bagaimana orang-orang Muslim itu bekerja keras untuk menolong mereka, maka mereka melihat bahwa inilah kerja-kerja kemanusiaan yang sangat bagus, yang terdiri dari berbagai agama, tapi tidak melupakan prinsip-prinsip ajaran agama masing-masing. Nah, kemudian isu-isu kemanusiaan inilah yang saya kira sangat penting. Kita tidak berbicara lagi persoalan-persoalan teologis, persoalan-persoalan ritual di dalam aksi-aksi kemanusiaan itu. Karena ada wilayahnya sendiri, ada tempat untuk mendiskusikan itu, untuk membicarakan itu. Semakin mendalam akan sangat bagus, semakin cerdas dialog kita, belajar masing-masing tentang ajaran agama, sangat bagus, memperkokoh keyakinan kita sendiri, itu juga sangat bagus, tapi tidak dengan melupakan tugas-tugas kemanusiaan yang tidak lagi membedakan persoalan perbedaan agama di dalam kondisi-kondisi yang sangat membutuhkan perhatian itu. Terima kasih. Alhamdulillah, terima kasih Bapak Doktor yang telah memberikan satu pengalaman, perkongsian pengalaman yang menarik. Kerana kita tahu di Indonesia itu sangat luas, sangat beraneka ragamnya, terutama di antara Muslim dan bukan Muslim. Ini juga sebagai panduan untuk kita Bapak di Malaysia. Kerana kita juga ada kepelbagaian bangsa dan kaumnya di sini. Beralih kepada Fadilatul Doktor Muhammad Rozaimi selaku wakil kita dari Malaysia, kita nak minta pandangan Fadilatul Doktor untuk memberikan sedikit respon kepada sekarang kita melihat wujudnya pengikut-pengikut yang begitu ta'assub, fanatik kepada susuk tubuh ustaz, guru, kiai, pimpinan mereka, taksub kepada kumpulan, firqah dan parti politik dan sebagainya, sehingga tidak boleh disentuh, dikritik seakan-akan cult atau satu tubuh yang suci atau pendapat yang muktamad. Mungkin Doktor boleh memberikan panduan dan juga pedoman kepada seluruh penonton kita di Malaysia dan Indonesia. Bagaimana kita nak melatih untuk kita bersikap insaf dan adil dan keluar daripada kepompok ta'assub pada mana-mana fahaman ataupun pihak, kerana kebenaran itu hanya pada Allah dan Rasulnya. Silakan Doktor. Baik, terima kasih Ustaz Rizal untuk soalan yang kedua ini. Kita melihat betul, kita tidak nafikan pada asalnya taklid ini dibenarkan untuk memberikan kemudahan kepada umat, khususnya untuk kita-kita ni lah yang tidak mempunyai kemampuan untuk berijtihad sendiri. Tetapi akhirnya taklid ini memberikan orang kata apa beberapa kesan sehingga sebahagian daripada, kita boleh katakan ramai daripada manusia yang menjadikan taklid ini sebagai medan untuk mereka bertembung bukan hanya pada idea, tetapi ada kalanya sampai kepada tahap sesat menyesatkan. Kenapa perkara ini berlaku? Ialah kerana disebabkan oleh kejahilan lah. Jadi macam mana kita nak selesaikan masalah ini? Yang pertama sekali mungkin kita kena selalu kan, ataupun kita kena kerap kali menganjurkan program-program yang seperti ini. Kan? Kita bincang tentang isu kenapa ulama berbeza pendapat, kita bincang isu bagaimana ruang-ruang untuk kita berbeza pendapat dan sebagainya. Antara yang kita kata boleh kita jadikan sebagai inisiatif untuk mengurangkan sifat keta'asuban
sifat fanatik terhadap mazhab yang mereka pilih ataupun yang mereka ikut ialah yang pertama dengan cara kita memperkenalkan kepada mereka kalam-kalam imam-imam mazhab, kalam-kalam tokoh-tokoh mazhab yang menyuruh pengikut mereka supaya tidak fanatik kepada mereka. Umpamanya Imam Abu Hanifah, pengasas kepada mazhab Hanafi umpamanya, dia sendiri memberi pesanan kepada Abu Yusuf. Dia mengatakan, waihak ya Ya'qub, la taktub kulla syai'in sami'tuhu minni. Fa inni kata apa? Ra'aitu fa inni ra'aitu qad ra'aitu ar-ra'i al-yawm wa atrukuhu ghada wa atrukuhu ba'da ghad. Yang bermaksud dia pesan, dia kata, wahai Ya'qub, nama Abu Yusuf lah, malang kamu jangan tulis semua benda yang kau dengar daripada aku, kerana mungkin hari ini aku memandang satu pandangan, esok aku tukar pandangan aku. Maksudnya bagi orang yang mengetahui hakikat ni, dia tak akan mungkin boleh fanatik lah, kerana dia kata nanti imam aku sendiri yang akan tukar mazhab, imam aku sendiri yang akan tukar pandangan. Nak bagi tahu imam-imam mazhab ni bukan tak hebat, mereka hebat, mereka dahsyat, tapi mereka nak menyemai sikap supaya tidak fanatik kepada diri mereka itu ada pada pengikut mereka. Begitu juga Imam Malik umpamanya, seorang tokoh yang sangat besar, sehingga bila disebut idza zukira al-ulama famalikun najm, kan, bila disebutkan nama-nama ulama, Malik itu ibarat bintang yang tinggi yang bersinar. Tapi Imam Malik umpamanya, apabila khalifah pada zaman dia merancang untuk mengambil kitab Muwatta yang ditulis oleh Imam Malik dan dijadikan sebagai rujukan utama, sebagai panduan selain daripada Al-Quran, maka Imam Malik tak mau. Imam Malik menolak, kerana Imam Malik mengatakan setiap tempat itu ada ulamanya, setiap negeri itu ada rujukannya. Dia tak mau. Kenapa? Dia tak mau orang taksub kepada dia. Dia tak mau memaksa orang lain untuk mengikut pandangan dia. Itu yang kedua. Yang ketiga, Imam Syafi'i sendiri. Imam Syafi'i sendiri bagi tahu kepada kita, fa in sahal hadis fa huwa mazhabi. Jika hadis itu sahih, maka itulah mazhabku, kan? Jadi perkataan-perkataan yang seperti ini akan memberikan kesan baik kepada pengikut-pengikut mazhab yang fanatik ini, supaya mereka dapat mengendorkan pandangan mereka, supaya mereka dapat orang kata apa, berpegang dengan pendapat mereka sekadar mereka sedar yang ini adalah ijtihad. Itu yang pertama. Yang kedua, mungkin juga kita boleh inisiatifkan untuk berbincang tentang isu-isu ikhtiarat. Ikhtiarat ataupun kita kata al-ittila' ala ikhtiarati al-ulama, ya, al-mukhalifah limadhhabihim. Contohnya, ikhtiarat ni macam mana saya nak terjemah, pilih pandangan-pandangan yang dipilih oleh ulama-ulama tertentu yang menyanggahi mazhab dia sendiri. Umpamanya macam Imam Nawawi ada satu tesis di Palestin, di Gaza, ya, mengumpulkan ikhtiarat Imam Nawawi dalam masalah ibadat. Dia kumpulkan pandangan-pandangan Imam Nawawi dalam kitab Al-Majmu' yang menyanggahi mazhab Syafi'i, yang tak sama dengan mazhab Syafi'i. Bukan untuk merendahkan mazhab Syafi'i, tidak, tapi nak bagi tahu tokoh besar, tonggak dalam mazhab Syafi'i sendiri dalam beberapa keadaan ada juga mengambil pandangan yang tidak selari dengan pandangan muktamad dalam mazhab Syafi'i. Jadi orang-orang awam bila dengar ni, oh dia kata tak ada masalah lah, kan? Sebab Imam Nawawi pun dalam masalah ni dia tak cenderung kepada pandangan Imam Syafi'i. Bukan kita nak suruh orang tukar mazhab, bukan kita nak suruh orang mesti pilih pendapat mazhab Imam Nawawi, tak. Tetapi untuk bagi tahu dalam isu ni kita boleh beza pendapat. Sebab kadang-kadang bila kita pilih pendapat yang berbeza sikit daripada mainstream, orang akan anggap kita ni menghina Imam Syafi'i. Jadi kita boleh tanya soalan lah, kalau saya tak pilih pendapat mazhab Syafi'i dan saya dikira sebagai menghina Imam Syafi'i, saya pilih pendapat yang dipegang juga oleh Imam Nawawi umpamanya, kan? Saya pilih pendapat yang dipegang oleh Imam Nawawi, adakah Imam Nawawi juga turut menghina Imam Syafi'i? Nah tentulah tidak, sebab Imam Nawawi ni tonggak mazhab Syafi'i, kan? Tonggak mazhab Syafi'i. Matan Minhaj tu merupakan, kita kata apa, matan yang utama dalam mazhab Syafi'i. Berapa banyak kitab-kitab yang ditulis mensyarahkan matan Minhaj
yang ditulis oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Itu yang kedua. Ya. Yang saya teringat bukan Imam Nawawi sajalah. Ni apa dalam kitab Sunan Kubra umpamanya. Al-Imam Al-Baihaqi. Imam Baihaqi dalam masalah wudu sapu kepala umpamanya. Nak sapu 3 kali ke nak sapu sekali? Al-Imam Al-Baihaqi menyatakan dengan nas, dengan bukti jalur-jalur hadis, dan dia mengatakan jalur yang menyebutkan sapuan sekali bagi kepala tu kan, sapuan sekali itu adalah riwayat yang lebih jelas, riwayat yang datang daripada perawi-perawi yang thiqat. Jadi ini yang ditunjukkan oleh para ulama kita. Mereka tidak mengenal ketaksuban kepada mazhab. Mereka tidak kenal celaan kepada orang yang berbeza dengan mereka kalau perkara itu adalah perkara yang ijtihad. Itu yang pertama. Yang kedua, kita kena ajar masyarakat untuk mengenal apa itu adab ikhtilaf. Antara kaedah yang kita boleh terapkan iaitu la inkara fi masailil khilaf. La inkara fi masailil khilaf. Tidak ada bantahan, tidak ada kita kata kecaman dalam masalah khilaf. Masalah ijtihadiyah yang mana dalilnya boleh difahami dengan cara yang berbeza. Tidak ada bantahan ataupun tidak ada kecaman. Seperti mana yang dinukilkan daripada Sufyan Ats-Tsauri, idza ra'aita rajulan ya'malu 'amalan mimma ikhtulifa fihi bainal ulama fa anta tara ghairahu wa anta tara ghairahu fala tunkirhu. Yang mana kata Sufyan Ats-Tsauri, bila kamu melihat seorang lelaki beramal dengan satu pandangan yang ulama berbeza pendapat padanya, sedangkan kau memilih pendapat yang berbeza, kamu jangan kecam dia, jangan bantah dia, kerana dia mengikut salah satu daripada mazhab yang muktabar. Ya, mazhab yang muktabar. Baik, itu yang ketiga. Yang keempat, antara cara untuk kita memperbanyak, untuk kita melapangkan dada, untuk kita menjadikan jiwa kita rasa lapang dengan masalah khilaf, dengan perbezaan mazhab, ialah dengan kita memperbanyakkan guru. Orang awam kena usaha ni, banyakkan guru. Ya, bila dia banyak guru, dia akan dapati guru ni berbeza dengan guru ni. Dua-dua guru dia. Kan? Dia macam orang kata apa? Macam orang katalah kan. Kita ni kalau duduk kat tempat kita je, kita tak tengok negara luar. Kita rasa macam negara kita lah yang paling bagus sekali. Kan? Saya pergi Jordan. Masa tahun 2001 saya pergi Jordan buat S1. Orang Indonesia panggil S1, buat degree. Kami bila sampai dekat Jordan masa tu, kita ada buat macam mahrajan lah, Ma'rad Malizi. Kita buat macam expo memperkenalkan Malaysia kepada masyarakat Jordan. So kami buatlah poster-poster. Tunjuk gambar, orang kata apa, gambar Kuala Lumpur. Kan? Jadi kita tunjuk gambar KLCC. Masa tu KLCC adalah bangunan yang tertinggi dalam dunia lah. Kan? Kita pun bagi tahu lagi, kita kata a'la buruj fil alam. Kan? Bangunan ataupun menara yang paling tinggi dalam dunia masa tu KLCC. Ya. Baik. Arab dia datang tengok. Dia tak pernah tengok negara luar, dia tengok negara dia je. Yang dia tahu ibu negara yang paling bandar yang paling besar kat negara dia Amman lah. Amman tu adalah satu bangunan yang paling tinggi dekat Jordan tu zaman tu. Iaitu kita panggil Bank Iskan. Bank Iskan ni bank penempatan, bank perumahan gitulah. Nama bank tu Bank Iskan. Bangunan dia dalam 30 tingkat. Dia tanya saya. Dia kata, KLCC ni tinggi dia ada macam tinggi bangunan Bank Iskan tu. Saya kata 10 kali ganda tinggi daripada tu lagi. Sebab apa? Sebab dia tak pernah keluar negara. Dia tak pernah tengok. Sampai ada yang datang dia kata, ini bukan Malaysia ni, ini Amerika. Dia kata, ni Amerika, kau jangan tipu. Sebab apa? Sebab dia tak pernah tengok. Dia tak pernah tengok pembangunan yang ada di negara lain. Jadi bila kita tak mengenal sesuatu dengan lebih dekat, kita akan rasa kitalah yang terbaik. Sama jugalah macam guru-guru kan. Bila kita hanya melazimi satu orang guru saja, maka kita akan rasa guru ni lah yang terbaik. Bila ada orang yang beza pendapat dengan guru yang ni, kita akan kecam dia. Kerana kita anggap ni lah yang terbaik. Tapi bila kita memperamaikan guru, kita beramaikan guru kita sendiri akan dapati guru kita sendiri berbeza pendapat. Guru kita yang ni beza pendapat dengan guru yang tu. Takkan nak kecam dua-dua guru kita. Maka di sana kita akan belajar proses untuk berlapang dada dalam masalah yang ulama sendiri berbeza pendapat adanya. Ya, baik, itu yang keempat. Yang kelima, kita kena ajar juga macam mana ataupun faktor-faktor yang menyebabkan ulama berbeza pendapat.
Sebab kadang-kadang orang awam ni, dia kan faham. Dia kata, oh yang ni lah yang paling betul sekali. Sebab dia dengar yang tu saja. Bila dia dengar tafsiran ulama yang ni, oh baru dia faham. Oh, rupanya dia faham dengan cara ni. Dalil yang sama boleh difahami dengan cara yang berbeza. Kan? Saya ingat lagi perbezaan di antara mazhab Hanafi dan juga mazhab al-Imam Syafi'i. Hanafi dengan Syafi'i berbeza dalam masalah macam ihram lah. Ihram boleh tak pakai orang kata apa? Khuf. Orang yang berihram lelaki boleh pakai khuf tak? Ulama beza pendapat lah. Tapi mereka setujulah selipar boleh dipakai yang mengeluarkan jari dan tumit kan untuk lelaki. Tapi khuf ni Nabi SAW ada dalam hadis Nabi sebut, kalau siapa yang tak jumpa selipar, maka hendaklah dia pakai khuf dan potong khuf tu di bawah buku lali. Jadi mazhab Syafi'i dia faham. Dia kata apa? Dia kata kalau ada selipar, tak bolehlah pakai khuf. Sebab Nabi kata bila tak ada selipar baru pakai khuf. Bila tak ada selipar kan, bila tak ada sepatu baru pakai khuf dan kena potong bawah buku lali. Ibn Taymiyah ya, dalam masalah ni dia cenderung kepada mazhab Hanafi lah. Dia kata boleh je kalau ada selipar boleh pakai khuf. Mazhab Syafi'i kata Nabi kata kalau tak ada selipar baru pakai khuf tapi kena potong bawah buku lali. Ibn Taymiyah faham dia kata apa? Dia kata Nabi tak bagi pakai khuf kalau ada selipar sebab kena potong. Yang mana khuf ni bila kita potong bawah pada buku lali, hukum dia dah jadi macam hukum selipar. Buat apa kita nak membazir potong bawah pada buku lali kalau kita ada selipar? Jadi memotong khuf di bawah pada buku lali tidak orang kata apa, tidak digalakkan oleh Nabi sebab dia dikira membazir. Sebab kita ada selipar, pakai selipar. Dalil yang sama, arahan yang sama boleh difahami dengan dua cara yang berbeza. Ini penting untuk masyarakat kita sedikit sebanyak dapat pendedahan. Kan? Dan inilah yang kita di Perlis usahakan. Ya. Saya kira Mufti Perlis pun banyak buat program-program. Sebelum ni pun, 3 tahun lepas saya ingat kita ada buat program 4 mazhab. Kita nak mengangkat ketokohan 4 mazhab ni supaya kita melihat perbezaan pandangan ini merupakan satu khazanah yang besar. Ia bukan orang kata apa, medan untuk kita saling label-melabel, bukan medan untuk kita sesat menyesat, tetapi medan untuk kita berlapang dada dan melihat ketokohan mereka dalam nak memberikan solusi hukum kepada umat. Dan kita kena faham juga apabila ini bapa Profesor Dr. Syafiq ada sebut tadi, iaitu ijtihad itu benda yang diberikan pahala oleh Allah, sama ada betul ataupun silap. Cuma sesiapa yang betul dalam ijtihad dapat 2 pahala, sesiapa yang salah dalam ijtihad dapat 1 pahala. Seperti mana kata Nabi SAW dalam sebuah hadis, Nabi kata idza hakamal hakim fashtahada fa asaba falahu ajran wa idza akhta'a falahu ajrun wahid atau kama qala. Sesiapa apabila seorang hakim berhukum dan dia berijtihad dan dia betul dalam ijtihad, maka dia mendapat 2 pahala. Jika dia salah dalam ijtihad, maka dia mendapat satu pahala. Jadi orang awam dia kena tahulah, bila ulama yang ada kemampuan untuk berijtihad, salah ke betul ke mereka berpahala. Jadi buat apa kita nak kecam lebih-lebih? Buat apa kita nak kecam lebih-lebih orang yang berbeza pendapat? Kerana mereka itu sendiri berpahala. Kita yang membela mereka dalam keadaan kita tak tahu apa, takut-takut kita yang berdosa. Sedangkan mereka itu berpahala. Itu yang ke-6 kalau tak silap saya. Dan yang terakhirnya, mungkin juga kita boleh mengurangkan dan mengendurkan sikap fanatik terhadap ketaksuban terhadap orang kata apa, mazhab dan sebagainya ini dengan kita memperkenalkan ketokohan imam-imam yang 4 ni. Dulu kita boleh dah buat dah satu forum, kita panggil forum 4 mazhab. Di Pulau Pinang pun dah buat seminar 4 imam, seminar 4 imam supaya kita memperkenalkan kepada masyarakat awam, ya, imam-imam yang 4 ini ketokohan mereka sangat dahsyat, berlapang dada mereka sangat dahsyat. Sangat dahsyat mereka berlapang dada, bukan pada mereka saja tetapi juga pada imam-imam sebelum daripada mereka. Saya ingat lagi Imam Syafi'i ketika mana orang mempersoalkan dia kenapa dia selalu ziarah Ahmad bin Hanbal dan kenapa Ahmad bin Hanbal selalu ziarah dia. Imam Syafi'i kata, qalu zarani Ahmad wa zurtuhu faqultu in zarani fa bi fadli wa in zurtuhu fa li fadli. Yang mana Imam Syafi'i kata, mereka mengatakan aku menziarahi Ahmad dan Ahmad menziarahiku, dan aku menyebutkan bahawasanya
Kalau Ahmad datang ziarah aku, dia datang membawa kelebihannya. Kalau aku menziarahi dia, kalau aku menziarahi dia kerana kelebihan yang ada pada dia. Subhanallah. Imam Syafi'i ini lebih berumur daripada Imam Ahmad, tetapi sifat tawaduk dia sangat hebat. Jadi seperti inilah yang kita kena tekankan pada masyarakat, yang kita kena tonjolkan kepada masyarakat supaya mereka lebih beradab, supaya mereka lebih berdisiplin apabila berbicara dalam masalah-masalah khilafiyah. Itu yang saya dapat fikirkan pada waktu ni. Terima kasih banyak Ustaz. Wallahu a'lam. Okey, alhamdulillah atas pedoman dan beberapa perkara yang boleh kita sebagai umat Islam, khususnya kepada para pengikut, tidak kiralah mana-mana fahaman ataupun pegangan yang kita pilih, pandangan qaul yang kita pilih itu, untuk kita tidak ta'assub dan kita tidak fanatik. Kerana di kalangan para a'immah ini juga saling menghormati antara satu sama lain. Dan lebih menarik, keempat-empat imam ini mempunyai hubungan di antara mereka itu, gurunya, muridnya. Seperti Al-Imam Syafi'i guru kepada Imam Ahmad, Al-Imam Syafi'i murid kepada Imam Malik dan sebagainya. Tetapi mereka walaupun berguru mempunyai pandangan yang berbeza dan harmoni di dalam memberikan pendapat. Kita balik kepada Bapa Profesor Dr. Syafiq. Sedikit saya ingin mohon pencerahan dalam pusingan akhir kita ini. Bapa, kalau kita lihat di antara punca rosaknya akidah umat Islam adalah ghulu kepada orang-orang saleh. Melampau di dalam mengangkat atau memuja orang-orang saleh. Bahkan kalau kita tengok punca kepada syirik itu juga adalah ghulu kepada orang-orang saleh. Kalau di Indonesia mungkin istilah seperti kiai, wali dan sebagainya ini begitu kuat di kalangan masyarakat. Bagaimana pada pandangan Bapa Profesor Doktor melihat fenomena ta'assub ataupun ghulu terhadap orang-orang saleh sehingga mengangkat mereka pada satu tahap yang tidak sepatutnya? Minta pencerahan dan pandangan daripada Bapa. Silakan. Terima kasih. Sebelum menjawab itu, saya ingin secara singkat menyampaikan beberapa hal. Ada satu contoh yang sangat bagus yang ditunjukkan oleh Abu Hanifah, misalnya, yang sangat positif di dalam menghadapi perbedaan di antara para ulama. Beliau mengatakan bahwa di dalam atau setelah perdebatan dia mengatakan qauli shawabun yahtamilul khata' wa qauluka khata'un yahtamilus shawab. Pendapat saya ini benar, tapi ada kemungkinan salah. Dan pendapat Anda itu salah, tapi ada kemungkinan benar. Nah, inilah pandangan yang luas, yang lapang dada ketika melihat perbedaan di antara para ulama. Nah, kemudian saya ingin menambahkan fenomena perbedaan itu di antara satu madhab. Itu satu hal yang sangat biasa. Misalnya ada perbedaan antara Abu Ya'la Ibnul Farra dengan Ibnul Jauzi mengenai posisi qiyas menurut Ahmad Ibnu Hanbal. Nah, Abu Ya'la itu lebih positif menyatakan bahwa Ahmad Ibnu Hanbal tidak menolak qiyas, tetapi Ibnul Jauzi mengatakan Ibnu Hanbal menolak qiyas. Nah, itu sebuah contoh, tapi dua-duanya tidak kurang kualitasnya sebagai ulama dan sebagai penganut dari Ahmad Ibnu Hanbal. Demikian juga ada guru dan murid. Gurunya bernama Abu Bakar Al-Khalal dan mempunyai murid Ghulamul Khalal. Kedua-duanya sangat dekat, sangat patuh dan sangat taat kepada gurunya, tetapi Tabaqatul Hanabilah, sebuah kitab yang memuat biografi dari imam-imam dan tokoh-tokoh ulama mazhab Hambali, mencatat beberapa perbedaan pendapat di antara guru dan murid. Ini hanya sekedar menunjukkan bahwa perbedaan baik di dalam mazhab maupun antar mazhab itu satu hal yang biasa
satu hal yang natural dalam sejarah Islam. Nah, kemudian ada juga fenomena takdis atau kultus. Kita mensucikan, menyatakan bahwa seseorang itu begitu dihormati sehingga tidak mungkin dia berbuat salah. Nah, Islam sesungguhnya mengajarkan bahwa setiap manusia itu punya potensi berbuat salah. Al-insan mahallul khata' wan nisyan. Di luar manusia, binatang misalnya itu tidak mengenal khata' dan tidak mengenal nisyan. Artinya tidak ada konsekuensi dari itu. Sehingga setiap manusia punya kelemahan dan punya kelebihan. Nah, pengkultusan atau takdis itu muncul dari kepercayaan yang berlebih-lebihan kepada seseorang. Bahwa seseorang itu punya ilmu laduni, punya kemampuan kasyaf sehingga bisa melihat kebenaran dengan terang benderang tanpa ada satu kesalahan sedikit pun. Nah, padahal sesungguhnya kita tidak tahu secara persis apakah pendapatnya itu lahir dari kasyaf ataukah ilmunya itu ilmu laduni langsung dari Allah. Kita tidak tahu apakah dari setan, dari iblis, atau dari malaikat, atau dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tidak bisa tahu. Ibnu Taimiyah memberikan solusi yang sangat bagus yang menyatakan bahwa apakah itu dari Allah, dari malaikat, atau dari setan, itu lihat saja isi bisikannya, pesannya apa. Kalau isinya adalah kebajikan, yakin bahwa itu datang dari Allah. Tetapi kalau isinya itu adalah penyimpangan dari ajaran agama, maka yakinlah bahwa itu dari setan. Nah, sehingga kita tidak bisa menyandarkan kepada kualitas seseorang untuk menyatakan ini benar, ini salah, tetapi kita harus melihat apa yang dia sampaikan. Kalau benar, ya itu dari Allah. Kalau salah atau keburukan, maka itu berarti datang dari syaitan. Nah, yang kedua adalah bahwa pengkultusan ini menjadikan kita berwawasan sempit. Kita terjebak pada keyakinan semua yang disampaikan adalah benar. Kita tidak punya ukuran rasional, kita tidak punya ukuran normatif dari Al-Quran dan Sunnah, tetapi ukurannya adalah apakah itu dikatakan oleh seseorang yang kita kultuskan atau tidak. Maka ini bisa mengandung bahaya yang sangat besar bagi keagamaan kita. Kita menjadi orang yang fanatik, orang yang taklid buta. Nah, sekalipun taklid mungkin jalan yang paling dalam tanda petik apa boleh buat, sudah tidak ada jalan lain, tetapi ini mempertegas bahwa kultus ini bisa menyebabkan taklid buta, taklid a'ma, sehingga memandang semua apa yang dilakukan adalah kebajikan. Nah, ini berlaku sangat jelas misalnya di dalam dunia tarekat. Ada sebuah buku yang ditulis oleh Syekh Muhammad Amin Al-Kurdi yang judulnya adalah Tanwirul Qulub fi Mu'amalati Allamil Ghuyub, pencerahan hati di dalam bermuamalah dengan Allah. Satu bagian dari buku itu berbicara tentang adabul muridin, sopan santun atau etika murid dari tarekat itu terhadap syekhnya atau terhadap mursyidnya. Nah, salah satu di antara tata cara kehidupan yang harus ditunjukkan oleh murid kepada guru tarekatnya itu adalah dia harus patuh terhadap apa saja perintah, harus mempercayai apa saja perkataan yang disampaikan oleh gurunya itu,
sebagai sesuatu yang baik, sesuatu yang diperlukan oleh seorang murid. Suka atau tidak suka, tidak melihat apakah sesuai dengan ajaran Al-Quran atau Sunnah, tapi yang penting itu keluar dari gurunya, maka seorang murid harus mau tidak mau 100%, tidak boleh membantah, tidak boleh berpikir ulang, tidak boleh berpikir kritis terhadap apa yang disampaikan oleh gurunya itu. Kita sudah melihat ini membawa dampak yang cukup serius bagi kehidupan keagamaan dan kehidupan sosial umat kalau bertumpu pada kultus terhadap seseorang yang meyakini orang tersebut tidak akan berbuat salah, tidak akan berbuat keliru, karena itu berlawanan dengan fitrah manusia. Tetapi ini tentu bukan berarti kita tidak boleh mempertimbangkan pendapat banyak orang, itu harus, tetapi yang tidak boleh adalah kultus terhadap seseorang yang diyakini secara berlebih-lebihan. Nah, jangan sampai apa yang menimpa orang-orang Nasrani dengan menjadikan ulama-ulama mereka sebagai robbaniyin yang memiliki otoritas menyamai atau bahkan mungkin melampaui otoritas dari Allah dan Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Terima kasih. Al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Profesor Dr. Syafiq dengan pencerahan kepada kita penonton di Malaysia dan Indonesia. Antara perkara yang menarik, mungkin penonton di Malaysia mendengar beberapa kali Bapak Dr. Syafiq menyebut kultus atau di dalam bahasa Arabnya takdis, iaitu maksudnya mensucikan. Apabila dia terlalu ghulu sehingga tidak ada salah dan silapnya pada tokoh atau panutan yang dia suka itu. Kemudian Bapak juga menyebut tentang ilmu laduni dan kasyaf. Seolah-olah kiai atau gurunya itu mendapat wahyu langsung daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan satu pedoman yang menarik, satu juga saya ingat patut penonton-penonton di Malaysia yang kini berhadapan dengan isu ramai yang bermimpi berjumpa dengan Nabi. Ada juga yang bertemu dengan Nabi secara sedar. Jadi kita boleh tengok apa isi yang mereka ceritakan. Jika bertentangan dengan Al-Quran dan Sunnah, ketahuilah ia bukan daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Terima kasih Bapak Profesor Dr. Syafiq selaku wakil daripada Muhammadiyah. Akhirnya kita nak berikan peluang kepada Dr. Muhammad Rozaimi selaku panel kita yang kedua. Tadi doktor menyebut tentang kita boleh berbeza pendapat. Tapi malangnya dalam kempen seruan kita untuk kita terbuka, salamatus sadr, berlapang dada, kita lihat masih ada labelan. Suka melabel, dibuat gambar, dilukis wajah, kemudian diletakkan label dengan label-label yang buruk. Kadang-kadang datang daripada golongan yang bercakap tentang kerohanian, tentang tasawuf, tentang penyucian hati, tazkiyatun nufus. Tapi mulut-mulut yang perkataan yang keluar daripada mulut-mulut ini, labelan, panggilan, makian, cacian, kita berbeza dalam ruang yang kita sebut sebagai adabul ikhtilaf. Mungkin doktor boleh memberikan sedikit teguran dan nasihat kepada kita berbeza dalam keadaan yang diradai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Silakan doktor. Okey, kita dah bincang banyak tadi, bincang panjang tentang isu-isu khilaf, yang mana khilaf ini merupakan satu medan untuk kita dapat memilih pandangan-pandangan yang terbaik. Satu medan yang mana boleh menjadikan kita melihat kita panggil apa, keikhlasan ulama-ulama dahulu. Bagaimana mereka ikhlas dalam mengeluarkan pendapat yang mereka rasa benar, walaupun mereka terpaksa bertempur ataupun kita kata berbeza dengan mainstream pada zaman tu. Umpamanya Al-Imam Syafi'i rahimahullah, apabila beliau menulis kitab Ar-Risalah, beliau kita kata melanggar beberapa pandangan-pandangan mainstream pada zaman dia. Apabila beliau mula untuk membicarakan tentang
syarat-syarat penerimaan hadis mursal, hadis yang tabi'in riwayatkan terus kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana pada zaman itu mainstreamnya, ya, ataupun pandangan yang kita kata ramai menerimanya adalah menerima hadis-hadis mursal. Tetapi Imam Syafi'i telah memberikan pandangan beliau yang beliau rasa lebih sesuai dengan keadaan hadis, maka beliau meletakkan syarat-syarat untuk penerimaan hadis mursal. Akan berlaku orang kata apa, bantahan terhadap pandangan yang diutarakan oleh Imam Syafi'i ini, walaupun sedang sebahagian pada zaman itu ada juga yang menggelarkan Imam Syafi'i itu sebagai orang yang telah melakukan perkara baru dalam agama apabila meletakkan syarat-syarat penerimaan hadis mursal. Ini kita semua tahu, ya. Tetapi akhirnya beliau digelar sebagai Nasirus Sunnah, pembela sunnah. Jadi bila kita berbeza pendapat, saya kata perbezaan pendapat itu diizinkan, tetapi yang tak diizinkan itu ialah tanabuz bil alqab. Kita melabel orang tanpa bukti. Label ni boleh kalau ada bukti. Orang melabelkan kita sebagai ahli sunnah kerana akidah kita akidah ahli sunnah, boleh. Orang melabel kita sebagai Muslim kerana kita memang orang Islam. Kita melabel orang lain sebagai Kristian, Protestan ataupun Roman Catholic apabila ada bukti yang nyata, ada bukti yang jelas. Tetapi kita label orang dengan satu tuduhan, dengan satu labelan yang buruk tanpa ada bukti yang jelas, ini merupakan satu kezaliman. Yang mana kadang-kadang kita membela satu mazhab yang kita pegang, tetapi kita tak sedar kita telah melakukan satu dosa. Saya teringat lagi dalam satu isu, umpamanya bab mazhab, perbezaan mazhab di antara mazhab Syafi'i dan juga mazhab Hanafi, umpamanya kan. Perbezaan itu perbezaan yang sihat, perbezaan dalam masalah ijtihadiyah dibenarkan. Setiap mujtahid akan diberikan pahala. Kalau salah satu pahala, kalau betul dua pahala. Tetapi ada orang yang mengikut mazhab Hanafi, yang ekstrim dengan mazhab Hanafi, pergi pula buat dosa semata-mata kerana nak membela mazhab yang dia anuti, yang tak perlu pun. Imam Abu Hanifah tak perlu pun benda tu. Apabila mereka memalsukan hadis, mereka cipta hadis dan menyandarkannya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan kononnya Nabi bersabda, sayakunu fi ummati rajulun yuqalu lahu Muhammad ibn Idris fahuwa adarru ala ummati min iblis, umpamanya. Ini hadis palsu dibuat oleh mereka yang fanatik terhadap mazhab Hanafi. Kononnya Nabi bersabda, akan muncul dalam kalangan umat aku ini seorang yang bernama Muhammad bin Idris, iaitu Al-Imam Syafi'i, dan dia lebih mudarat ke atas umatku berbanding iblis. Nak membela mazhab Hanafi tetapi sampai buat dosa. Yang ni Abu Hanifah pun tidak akan setuju. Kalau Abu Hanifah hidup di zaman hadis itu dicipta, dia juga akan menentang benda ni. Kerana ini adalah satu dosa yang tak perlu pun kita buat. Jadi masalah kita sekarang ni adalah masalah kita tak reti nak meletakkan sesuatu isu di tempatnya yang betul. Ada benda kita kena tegas, ada benda kita kena keras. Masalah usul akidah, masalah ijma', kita keraslah. Tapi masalah yang ijtihad, kita lapanglah. Kita berlapang dada lah, kan? Bila ada orang cuba mempertikaikan ilmu hadis, bila ada orang cuba merendah-rendahkan ilmu hadis, kita kena pertahan. Kerana itu melibatkan usul agama, melibatkan sumber agama. Tapi bila masuk bab yang tu, orang kita suruh berlapang dada, kan? Sedangkan ia melibatkan isu asas. Hadis adalah sumber agama, tak boleh diperendahkan, tidak boleh diperlekehkan, tidak boleh ada timbul orang kata apa, sangka buruk terhadap perawi-perawi hadis yang siqah. Tapi ada di kalangan kita yang suruh berlapang dada dalam masalah ni. Tapi dalam masalah fiqh, dalam masalah ijtihad, dia punya kerah bukan main, kan? Jadi ini kita silap dalam meletakkan prioriti. Dan kita kena ingat, ya, tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, kadang-kadang bila kita terlalu ekstrim, terlalu suka untuk label orang sesat, label orang kafir, label orang atas satu pandangan ijtihad, kadang-kadang kita terlupa kita bukan label asatizah tu di zaman tu, tapi kita telah menuduh imam-imam yang muktabar sebagai yang memilih pandangan tu sebagai orang yang tidak betul, sebagai orang yang sesat, sedangkan mereka ini adalah tokoh besar dalam agama. Saya teringat satu kisah di antara Ibnu Abbas dan juga Ikrimah.
Kisah ni masyhur. Ikrimah dan Ibnu Abbas salat di Mekah. Di belakang seorang tua, dikatakan Abu Hurairah. Tiba-tiba waktu takbir intiqal, Ikrimah dengar orang tua yang menjadi imam ni bila takbir intiqal, takbir perubahan rukun, mereka takbir dengan kuat. Dia takbir dengan kuat, imam ni. Ya? Yang mana mungkin pandangan Ikrimah dan pandangan dominan pada masa itu takbir intiqal ni tak diucapkan. Itu pandangan yang dia pilih. Okey. Demikian yang disebut oleh Syekh At-Tarifi, Abdul Aziz At-Tarifi dalam kitab dia Sifat Salat Nabi. Dia kata ada dua pandangan dalam masalah ni. Tapi akhirnya pandangan yang dominan sekarang ni, pandangan yang kata takbir intiqal itu ada. Takbir perubahan rukun. Dia salat di belakang imam ni, imam sebut takbir intiqal. Lepas salat je, terus Ikrimah kata kepada Ibnu Abbas, ahmaq. Imam ni bodoh sebab tak pilih pandangan yang dia pilih, kan? Sebab dia tak tahu pandangan tu. Dia kata biasanya memang tak ada takbir intiqal ni. Itu apa pandangan yang dia pegang. Apa kata Ibn Abbas? Sunnatu Abil Qasim. Yang kau kata ahmaq itu, yang kau kata bodoh itu, itulah sunnah Abul Qasim. Itulah sunnah Nabi SAW. Jadi kena ingat tuan-tuan, jangan sampai kita kecam satu orang atas satu masalah ijtihad, tapi kita terlupa kita sebenarnya sedang mengecam imam-imam yang muktabar. Jangan sampai kita kecam orang atas satu benda yang beza dengan kita, tiba-tiba kita mengecam pandangan-pandangan tokoh mazhab yang kita sendiri hormat. Jadi sebab itu kena hati-hati. Jangan orang kata lebih mulut daripada otak. Jangan lebih mulut daripada otak ni maksudnya jangan cakap dulu sebelum fikir. Fikir dulu, semak dulu, kaji dulu. Saya nasihati diri saya jugalah. Dan kita semua agar kita berhati-hati dalam masalah ini kerana kita ada agama, kita ada akhlak yang perlu kita tunjukkan kepada orang lain. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, terima kasih Doktor di atas keterbukaan untuk menerima pandangan, walaupun kita tahu antara yang banyak juga di label di Malaysia ini tidak lain dan tidak bukan Fadilatul Doktor Sendirilah, kan? Tak apa, kita berbeza di atas dasar ilmu. Okey, kita balik kepada Bapak Profesor Dr. Syafiq sebagai khulasah atau konklusi daripada perbincangan kita yang panjang ini. Mungkin akhirnya Bapak Profesor Doktor boleh memberikan satu konklusi yang tuntas dalam tempoh masa 5 minit ini. Apakah rumusan konklusi yang boleh kita buat daripada tajuk kita fanatisme, ta'assub dan melampau hulu di dalam agama? Dipersilakan Bapak Profesor. Terima kasih. Islam adalah agama yang satu, tunggal, ialah apa yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala yang kemudian berbentuk Al-Qur'anul Karim dan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, banyak yang kita tidak tahu sehingga kita harus menduga-duga, menerka, berusaha untuk memahami apa sesungguhnya yang dimaksud oleh Allah atau Rasulullah. Banyak hal yang kita harus menerka-nerka, mencoba untuk memahami. Proses inilah yang kemudian melahirkan banyak pikiran yang berbeza-beza dari satu ulama ke ulama yang lain. Proses inilah yang perlu dihargai tanpa harus bersikap fanatik terhadap satu di antara pendapat-pendapat itu. Memang kita harus punya pegangan, kita harus meyakini sesuatu yang sangat kita butuhkan dalam bentuk satu pendapat di antara sekian pendapat yang berbeda-beda, tetapi marilah kita buka peluang ya, kemungkinan bahwa pendapat orang lain juga bisa benar. Tidak hanya pendapat saya sendiri. Karena Nabi memberikan contoh yang sangat jelas ketika para sahabat berbeda menafsirkan apa kata Nabi, dan kemudian Nabi mengatakan dua-duanya
benar. Jadi dalam hal ini kebenaran itu bisa berada pada banyak pihak, tetapi kita harus yakin bahwa yang kita pegangi adalah sesuatu yang benar. Cara inilah yang kita pandang sangat Islami, supaya semangat Islam itu tidak hilang. Wasatiyah Islam itu bisa terlihat dengan jelas. Kemuliaan, keunggulan Islam itu bisa diwujudkan dalam dunia nyata, berupa keluasan hati umat Islam di dalam menghadapi perbedaan itu, di dalam memiliki keteguhan, di dalam kesantunan kita berkomunikasi, di dalam pencerahan kita untuk berdakwah kepada semua kalangan, maka kita harus menghindari salah satu sikap yang negatif, yang tidak menguntungkan bagi dakwah Islamiyah adalah sikap fanatik itu. Sikap fanatik sangat erat hubungannya dengan kultus, karena salah satu di antara sumber fanatisme adalah kultus itu. Dan kultus itu juga bisa lahir dari fanatisme. Maka kedua-duanya harus dihilangkan kalau umat Islam ingin maju, ingin menjadikan ajaran Islam ini tetap fungsional, tetap memberikan solusi bagi kehidupan umat manusia di semua zaman dan di semua tempat. Terima kasih. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala sepanjang 1 jam lebih kita berdiskusi dengan penuh harmoni dari kedua-dua wakil ilmuwan kita, sama ada dari Malaysia Dr. Zaini Ramli dan juga daripada Indonesia Bapak Profesor Dr. Syafiq Mughni, yang memberikan pandangan secara terbuka, memberikan nasihat dan teguran serta berkongsi pengalaman kedua-dua negara. Walaupun kita berbeza dari sudut latar masyarakatnya, tetapi kita serumpun dan bersatu di atas ukhuwah Islamiah. Kita mengharapkan kepada penonton di Malaysia dan Indonesia yang mengikuti siaran langsung ini dapat mengambil pengajaran, dan begitu santun dan tinggi adabnya kedua-dua tokoh ini memberikan buah fikiran mereka. Akhirnya, selaku moderator yang mengendalikan diskusi siri yang kelima pada pagi ini, saya mohon maaf jika sebarang kekurangan dan kesilapan dalam saya mengendalikan diskusi peradaban umat serumpun pada kali ini. Jutaan terima kasih kepada pihak Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis, Jabatan Mufti Negeri Perlis, Jabatan Agama Islam Negeri Perlis dan seluruh rakan-rakan yang terlibat sama ada secara langsung ataupun tidak dalam menjayakan forum ini. Inilah satu bukti Islam itu tertegak dengan ilmu, dengan kita menganjurkan forum diskusi dan bual bicara rentas sempadan dan negara. Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk kita semua. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan terima kasih kepada kedua-dua panel kita. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih Bapak. Sampai jumpa. Okey, sampai jumpa lagi. Terima kasih. Sampai jumpa. Terima kasih semua. Alhamdulillah. Prof. Syafiq, terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.